Hey, some chimney so mean poo, here. All right. So, you good? So, my title today is So Many Leaves, but Are There Any Fruit? ចំណងជើងខ្ញុំនៅថ្ងៃនេះគឺថាមានសន្លឹកច្រើនប៉ុន្តែតើមានផ្លែផលឈើផ្លែឈើឬទេ Before I start, I just want to say thank you, Mean Poo and Bong, for both of you guys for sharing your testimony. ខ្ញុំសូមមុននឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមខ្ញុំសូមអរគុណដល់ពូមីងនិងអរគ្នាដែលបានធ្វើទីបន្ទាល់ថ្ងៃនេះ It's so encouraging to see your family and the body of Christ that you serve with encouraged. មានចិត្តកម្លាំងណាស់ដែលឃើញបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាដែលធ្វើការរួមព្រះជាមួយគ្នាបានមកដោយមានសេចក្តីកម្លាំងចិត្ត And so thank you so much for encouraging us. សូមអរគុណដែលបានជួយកម្លាំងចិត្តយើងទាំងអស់គ្នា So if you've been over my house, បើសិនជាបងប្អូនបានទៅផ្ទះខ្ញុំ you notice that I have planted quite a bit of things. បងប្អូននឹងឃើញថាខ្ញុំបានដាំដំណាំជាច្រើន With the help of my parents and the youth and young adults. ជាក្នុងការរួមជំនួយពីឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំហើយនិងក្រុមយុវជនយុវរីហើយនិងអ្នកវ័យផងដែរ So these are all pictures from my garden, not from Google. នេះគឺជារូបភាពនៅក្នុងពីចំការខ្ញុំមិនមែនមកពីអ៊ីនធឺណិតទេ There's quite a bit of vegetable. គឺមានចំការបន្លែច្រើន Flowers, រូបផ្កា trees, ដើមឈើ there's herbs, tomatoes, Thai chili, habaneros. You don't have to translate, Bob. Yeah. And then there's Carolina Reapers, which is the spiciest pepper in the world. And then I have cucumbers, and then Ronnie, she said, I want string beans, so there's string beans. And then my mom came over and she snuck and planted corn, so there's corn. And then my aloe plants, which have survived after 3 years. I brought it in my suitcase all the way from California. So I've enjoyed my peace and solitude in the garden these past few years. ខ្ញុំមានការ Sorry, weeks, past few weeks. កំសាន្តចិត្តណាស់ហើយនឹងការគិតពិចារណាណាដល់ពេលខ្ញុំបានធ្វើដាំចំការក្នុងរយៈ2-3អាទិត្យនេះ So in the morning it allows me time to pray and take in the promises of his new mercies. ក្នុងពេលព្រឹកខ្ញុំមានពេលអធិដ្ឋានដើម្បីនឹងសូមទទួលនៅព្រះមេត្តារបស់ព្រះ So as I go out and water the yard, ពេលខ្ញុំទៅស្រោចដំណាំ actually I have them on. These are my garden shoes. នេះគឺជាស្បែកជើងខ្ញុំពេលខ្ញុំទៅថែដំណាំរបស់ខ្ញុំ And as you look, they actually get all wet. បើបងប្អូនមើលគឺថាឃើញសើមហើយ And then in the afternoon when I come home from work, ពេលរសៀលខ្ញុំពីធ្វើការវិញ I go out and water it again. ខ្ញុំបានចេញទៅស្រោចដំណាំទៀត So then I try to see what the sun has done that day. ហើយខ្ញុំនឹងមើលតើសង្កេតមើលតើថ្ងៃបានធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចចំពោះចំការរបស់ខ្ញុំ And then also to see how the plants have flourished from the morning's watering. ហើយសង្កេតមើលតើដំណាំនោះមានការលូតលាស់ពីណាពីពេលព្រឹក There's some plants that don't change. មានដំណាំខ្លះដែលមិនមានការផ្លាស់ប្ដូរ But then my cucumbers, ប៉ុន្តែត្រសក់របស់ខ្ញុំ just yesterday, ទៅពីម្សិលមិញ we harvest like 7. យើងបានបេះ7ផ្លែ So I've really enjoyed gardening. ខ្ញុំមានការសប្បាយចិត្តហើយនឹងចូលចិត្តធ្វើដាំដំណាំ And then I also like the fact that the youth and young adults ហើយខ្ញុំក៏ចូលចិត្តក្រុមយុវជនយុវរី that have come and helped. បានមកជួយ So Ronnie and Daniel has done a lot of work in the garden. ហើយ Ronnie និង Daniel បានជួយជាច្រើន So one time we rented this U-Haul. ពេលមួយយើងបានជួលឡាន U-Haul and we filled the whole back with dirt. ហើយបានបំពេញឡាននោះគ្រប់ទាំងដីមកពេញមក And then it rained. ហើយភ្លៀង
So then Daniel and I and HK had to shovel mud out the back. ខ្ញុំ Daniel និង HK បានជោគដីផុកទៅក្នុងចំការពីឡានយូហល But it was worth it, right, Daniel? តែការនោះគឺបានទៅការល្អប្រសើរ Man, I bought you Arby's, man. It was worth it. I ran across a story that stood out to me more than ever before. ខ្ញុំបានឃើញរឿងមួយដែលបានជួបដែលធ្វើឲ្យបានបង្ហាញឲ្យខ្ញុំឃើញយ៉ាងជាក់ច្បាស់ So I did a little more digging. ខ្ញុំបានធ្វើការស្រាវជ្រាវ And I would love to share that with you ខ្ញុំ now. នឹងចែកចាយជាមួយបងប្អូននៅពេលនេះ So we looked at the scripture from Matthew 21, but I want to look at scripture from Mark 11. យើងបានមើលពីខចំពោះគម្ពីរម៉ាថាយប៉ុន្តែយើងលើកនេះយើងនឹងមើលពីម៉ាកុសវិញសូមបងប្អូនបើកគម្ពីរខ្មែរតាមដានជាមួយគ្នា Yeah, I apologize that Khmer is not on the slides, but if you can follow along. Now, in the Gospels, the story of the fig tree is in 3 different places in Matthew, Mark, and Luke. ក្នុងព្រះគម្ពីររឿងពីដើមល្វានេះបានកត់ទុកនៅក្នុង3គម្ពីរនៅក្នុងគម្ពីររបស់យើងគឺម៉ាថាយម៉ាកុសហើយនិងលូកា Luke's interpretation is a little different. លូកាបកប្រែរបស់លោកលូកាគឺខុសបន្តិចពីដតីគឺប្លែកពីដតី We don't have time to talk about Luke's. យើងអត់មានពេលរាយរាប់ពីក្នុងគម្ពីរលូកាទេ But oh boy, it's good. ប៉ុន្តែគឺគម្ពីរនោះល្អណាស់ I feel like I can go a whole month just talking about the fig tree. ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំអាចនិយាយមួយខែចំពោះរឿងដើមល្វានេះ What do you think, Pastor? Let's read here, and if for those of you who are reading Khmer, you can just follow along. សូមបានអានតាមក្នុងម៉ាកុសចំពោះ11ខ12ដល់21រៀងខ្លួន And so for those of you who are English readers, that's on the screen here up front. It says, the next day, as they were leaving Bethany, Jesus was hungry. Do you remember Jesus is also man? He got hungry. Seeing in the distance a fig tree and leaf, he went to find out if it had any fruit. When he had reached it, he found nothing but leaves, because it was not the season for figs. Then he said to the tree, "May no one ever eat fruit from you again." And his disciples heard him say it. On reaching Jerusalem, Jesus entered the temple courts and began driving out those who were buying and selling there. He overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves, and would not allow anyone to carry merchandise through the temple courts. Verse 17. And as he taught them, he said, "Is it not written, 'My house will be called a house of prayer for all nations,' but you have made it a den of robbers." The chief priests and the teachers of the law heard this and began looking for a way to kill him, for they feared him, because the whole crowd was amazed at his teaching. And when evening came, Jesus and his disciples went out of the city. In the morning, as they went along, they saw the fig tree withered from the roots. Peter remembered and said to Jesus, "Rabbi, look, the fig tree you cursed has withered." Thank God for his word and what he teaches. And I said earlier in verse 12 that we see that Jesus was hungry. ដែលខ្ញុំបាននិយាយពីមុននេះនៅក្នុងខ12ថាព្រះយេស៊ូវទ្រង់មានការឃ្លាន You know, I didn't plant my garden because I was hungry. បងប្អូនដឹងថាខ្ញុំមិនដាំដំណាំខ្ញុំដោយសារខ្ញុំឃ្លាนទេ Even though I look like I'm hungry all the សូ time. ម្បីតែខ្ញុំមើលរៀងទៅដូចជាអ្នកឃ្លានរាល់តែពេល Don't laugh too hard. It just hurts a little bit when you laugh. But I did it because there's so much beauty in God's creation. ខ្ញុំធ្វើដំណាំនោះគឺដោយសារខ្ញុំបានឃើញការល្អណាស់ក្នុងសេចក្តីបង្កើតផលបង្កើតរបស់ព្រះ And there's so much beauty in God's word. ហើយមានការល្អប្រសើរណាស់ក្នុងព្រះបន្ទូលទ្រង់ Let's get to the scripture. So Mark's account of this says it was not the season for figs. តាមរយៈលោកម៉ាកុសគាត់បាននិយាយថានេះគឺជាមានរដូវផ្លែល្វានោះទេ So why was Jesus
confused. Why did Jesus think there was figs there? តើហេតុអ្វីបានជាព្រះអង្គមានការវង្វេងឆ្ងល់ថាម៉េចថាព្រះអង្គចង់បានផ្លែល្វាពីដើមនោះ Some people might say Jesus was hangry, if you know that word. មនុស្សខ្លះប្រហែលគិតថាព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទទ្រង់មានការឃ្លានហើយនឹងខឹងតែម្ដងនឹងពាក្យ hangry Yeah, so if you've heard that word, yeah. So and some people have stayed away from these verses because it depicts Jesus in a really bad way. មានអ្នកខ្លះគឺជៀសពីខគម្ពីរទាំងនេះដោយសាររូបភាពដែលបញ្ចាំងឲ្យយើងឃើញគឺថាព្រះយេស៊ូវមិនសូវមានអរិយាបថល្អ Jesus has gotten upset. ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទទ្រង់មានការអន់ចិត្តខឹង He was angry. ទ្រង់មានក្រោធ But he was not angry here. ប៉ុន្តែព្រះអង្គមិនបានខឹងនៅក្នុងពេលនេះទេ How could he be angry at a tree? តើព្រះអង្គមានការអ្វីទៅខឹងនឹងដើមឈើអញ្ចឹង But we know that there was a lesson to be taught. ប៉ុន្តែយើងដឹងថានេះជាមានមេរៀនមួយដែលទ្រង់ចង់បង្រៀនយើង Now, before I go on, sorry, this is different from the notes. Who in here did not know anything about fig trees and just thought that figs came in a cake called fig Newtons? តើមុននឹងចាប់ដើមនេះបន្តទៅទៀតគឺថាអ្នកណានៅទីនេះខ្លះដែលដឹងថាដើមល្វាផ្លែល្វានេះគឺមកជានំមួយដែលហៅថានំល្វា Newton fig Newton So, and then when I had figs, I was like, oh, I still like fig Newtons. ដល់ពេលខ្ញុំបានទទួលទានផ្លែល្វាខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំនៅចូលចិត្តនំនោះជាង Yeah. So, the figs are good. Well, an important fact is that the fig trees produce 3 times a year. មានសារៈសំខាន់មួយដែលឲ្យយើងដឹងថាដើមល្វានោះបានមានផ្លែ3ដងក្នុងមួយឆ្នាំ So in fact, you can almost find figs on a tree about 10 to 11 months out of a year. ការពិតទៅគឺយើងអាចរកឃើញផ្លែល្វានោះនឹងដើមនោះ10ទៅ11ខែក្នុងមួយឆ្នាំ Wouldn't that be great to have some of our favorite crops produce multiple times a year? តើមិនល្អប្រសើរទេបើសិនជាយើងមានដំណាំដែលយើងចូលចិត្តដុះ3ដងមានផ្លែ3ដងមួយឆ្នាំ Think of all the vegetables we could eat with our takriang all year long. ទៅគិតពីការដែលបន្លែដែលយើងចូលចិត្តញ៉ាំជាមួយទឹកគ្រឿង3រដូវក្នុងមួយឆ្នាំ So 2 of the 3 crop seasons are actually good ones. 2រដូវនៅក្នុង3រដូវនោះផ្លែល្វានោះគឺមានផ្លែល្អ So in those 2 crops, they produce good edible fruits. នៅក្នុង2រដូវនោះគឺមានផ្លែល្វាល្អប្រសើរដែលអាចញ៉ាំទទួលទានបាន But the 1 crop season, ប៉ុន្តែក្នុងមួយរដូវ fruit, although edible, isn't good for eating. ប៉ុន្តែមានផ្លែដែលអាចញ៉ាំបានប៉ុន្តែមិនសូវមានរសជាតិឆ្ងាញ់ So Mark here was probably saying it wasn't the season for the good figs. លោកម៉ាកុសប្រហែលគាត់មានប្រសាសន៍នៅកន្លែងនេះថាមានផ្លែមែនប៉ុន្តែមិនមានផ្លែល្អរសជាតិឆ្ងាញ់ So the same historical sources តាមការកំណត់ការពិតពីប្រវត្តិនេះ I want you to look at this picture. សូមបានមើលរូបភាពនេះ That the fig trees in Israel ដែលដើមល្វានៅក្នុងប្រទេសអ៊ីស្រាអែល produce fruit before it produce leaves. បានមានផ្លែមុននិងមានស្លឹក How crazy is that? តើមានការខុសប្លែកយ៉ាងណាទៅ I would love to see my peppers come before the leaves. ខ្ញុំចូលចិត្តចង់បានផ្លែម្ទេសខ្ញុំមុននឹងស្លឹក Yesterday on my Carolina Reaper, ពីម្សិលមិញម្ទេសដែលហិលលេខ1 Carolina Reaper I cried a little bit, but I tore off the bottom leaves. ខ្ញុំបានបេះស្លឹកក្រោមចោល Because I figured that it was blocking the sun from the growth from the bottom. ខ្ញុំបានមើលទៅគិតថាប្រហែលជាវាមិនអាចរូតលាស់បានដោយសារម្លប់ And I learned that one on YouTube, Mom. ខ្ញុំរៀនពី YouTube. So, you see, when Jesus came upon a tree that was full of leaves, ពេលព្រះអង្គបានមកឃើញដើមល្វានេះដែលពោពេញដោយស្លឹក
He expected it to already have figs. ទ្រង់បានមានចិត្តឃើញចង់ឃើញថាគិតថានឹងមានផ្លែរួចហើយ He was hungry. ព្រះអង្គមានការឃ្លាន He see a fig tree that already has leaves. បើព្រះអង្គឃើញមានដើមល្វាដែលមានស្លឹក It should have had figs. គួរតែមានផ្លែដែរ We see a couple things here too. យើងឃើញការខ្លះនៅកន្លែងនេះ Like I said earlier, one thing is Jesus' humanity, that because he was hungry. យើងការមួយថាព្រះអង្គជាមនុស្សហើយព្រះអង្គមានការស្រេកឃ្លាន He would have settled with a bad fig if he needed to. បើព្រះអង្គអាចទទួលទានបានដែលផ្លែល្វាដែលមិនមានរសជាតិឆ្ងាញ់ដើម្បីនឹងកុំឲ្យមានការស្រេកឃ្លាន But we also know that Jesus had other plans, ប៉ុន្តែយើងដឹងថាព្រះអង្គមានផែនការផ្សេងទៀត which was to use this as a teachable moment for his disciples. គឺព្រះអង្គយកឱកាសនេះគឺជាការបង្រៀនដល់សិស្សទ្រង់ So throughout his scripture, we see that the fig tree is used in many ways. នៅក្នុងតាមរយៈខគម្ពីរទាំងអស់យើងឃើញថាដើមល្វានេះមានប្រើនៅក្នុងគម្ពីរជាច្រើនភាគច្រើនយ៉ាង However, it is the most well-known symbol used to represent Israel and the តែ promises. គឺសញ្ញាជាក់ច្បាស់មួយជាច្រើនដែលប្រើនៅក្នុងគម្ពីរទៅដើមល្វានេះគឺបញ្ជាក់សម្រាប់សាសអ៊ីស្រាអែល And the promises he had for his beloved people. ហើយនឹងការសញ្ញាប្រាប់ដល់សន្យាប្រាប់ដល់សិស្សមនុស្សជនជាតិរបស់ទ្រង់ We remember that it was first used in an attempt to cover the shame of our first parents, Adam and Eve. យើងចាំថាលើកទី1ដែលព្រះអង្គដែលមនុស្សទី1អាដាមហើយនិងអេវ៉ាដែលយកស្លឹកល្វានោះមកបាំងការគេខ្មាស់របស់ពួកគេ And God allowed it at that moment. ហើយព្រះអង្គក៏អាចទៅឲ្យគេធ្វើបាននៅពេលនោះ He had grace with them ព្រះអង្គមានសេចក្តីមេត្តាករណាដល់ពួកគេ as they use his creation to cover their sins. ដែលពួកគេបានយកការបង្កបង្កើតរបស់ព្រះអង្គដើម្បីនឹងមកបាំងគេខ្មាស់របស់ពួកគេ So Moses, I have a brother named Moses. Moses wrote about figs in Numbers chapter 13. លោកម៉ូសេបានសរសេរអំពីល្វានៅក្នុងគម្ពីរជនគណនាចំពុក13 When he sent spies into the promised land, ពេលលោកបានបញ្ចេញពួកអ្នកស៊ើបការទៅមើលតែដីសន្យា and they brought back enormous clusters of grapes as well as figs and pomegranates. ពួកគេទាំងនោះបានយកមកទំពាំងបាយជូរផ្លែល្វាហើយនិងផ្លែទុំយ៉ាងធំជាច្រើនមក We see that it represented the bountiful blessings that God had for Israel. យើងឃើញថាការទាំងនោះគឺជាតំណាងមួយដែលព្រះពរព្រះអង្គដ៏ច្រើនលោលប់សម្រាប់សាសអ៊ីស្រាអែល And then in Deuteronomy chapter 8 verses 7 to 9, នៅចោទយាយកថាចំពុក8ខ7ដល់ខ9 I can wait a little bit while some of us turn there if you want to. សូមបើកតាមនៅខពីនោះខខ្មែរ It says here, for the Lord your God is bringing you into a good land, a land of brooks of water, of fountain and springs, flowing forth in valleys and hills, a land of wheat and barley, of vines and fig trees and pomegranates, a land of olive oil and honey, a land where you will eat food without scarcity, in which you will not lack anything. We see that there was a bountiful blessing waiting for God's people. យើងឃើញថាជាការប្រពោរបស់ព្រះអង្គដែលពោពេញដែលកំពុងតែរងចាំជនជាតិរបស់ទ្រង់ចូលទៅយកកាន់កាប់ And the fig plants keep coming up. ហើយគឺផ្លែឈើល្វានេះគឺមានការបញ្ចេញនៅក្នុងតាមខគម្ពីរ In Proverbs 27:18, ក្នុងសុភាសិត27:18 it says, the one who guards a fig tree will eat its fruit. ថាអ្នកណាដែលការពារដើមល្វានឹងបានទទួលទានផលផ្លែ So the harvest of fig trees is used as an example ក្នុងការបេះផ្លែឈើល្វានេះគឺយកជាឧទាហរណ៍
of the rewards of diligent and timely labor. គឺជារង្វាន់ក្នុងការថែរក្សាខិតខំតាមការកិច្ចការធ្វើការ And for someone who stays faithful. គឺសម្រាប់អ្នកណាដែលមានជំនឿដ៏ទៀងទាត់ល្អ So we see that figs represent the prosperity and favor that God has upon his people. យើងឃើញថាដើមល្វានេះគឺជាតំណាងនៃការលូតលាស់បរិបូរណ៍ But then we also see it's used to reprimand Israel for her unfaithfulness too. ពីព្រះពរពីព្រះអង្គសម្រាប់មនុស្សជនជាតិរបស់ទ្រង់ហើយក៏ជាការបង្រៀនលុតលំសម្រាប់សាសរបស់ទ្រង់ដែរពេលដែលសាសរបស់ទ្រង់មិនមានជំនឿពីដល់ទ្រង់ And in Jeremiah 5:17, យេរេមៀជំពូក5ខ17 we see that the prophet describes God as having looked for fruit on Israel's tree. យើងឃើញថាហោរារបស់ទ្រង់បានបង្ហាញប្រាប់ថារោមើផ្លែឈើនៅលើដើមឈើនៃអ៊ីស្រាអែល But he found none. ប៉ុន្តែព្រះអង្គមិនបានឃើញផលផ្លែពីឈើរបស់អ៊ីស្រាអែលទេ And because of their unfaithfulness, ដោយសារការខ្វះជំនឿសេចក្តីជំនឿរបស់ពួកគេ God was going to judge Israel by allowing foreign invaders to take over their crops and land. ព្រះអង្គនឹងឲ្យអ្នកលុកលុយមកកាត់ទោសដល់ជនជាតិអ៊ីស្រាអែលហើយនឹងយកផលផ្លែហើយនឹងដីរបស់គេ Maybe someone who has their Bible turned in the Khmer Bible, they can read that out loud, while we who read the English up here can read that. បើសិនជាមានអ្នកណាមានគម្ពីរខ្មែរសូមយើងបានតាមដាននិងអានខគម្ពីរនោះ Anyone can read it. All right, thank you, Ron. It says, there will be no figs on the tree, and their leaves will wither. In Hosea chapter 2, verse 12, and I'm sorry, I know you. ហូសេជំពូក2ខ12 I know I'm taking you guys all over the Bible. Here in verse 12, it says, I will ruin her vines and her fig trees, which she said were her pay from her lovers. I will make them a thicket, and wild animals will devour them. ហើយនឹងបំផ្លាញដើមទំពាំងបាយជូរនិងដើមលាវរារបស់នាងដែលនាងធ្លាប់ពោលថារបស់ទាំងនេះជាឈ្នួលដែលសាហាយនាងបានឲ្យតែអញនឹងធ្វើឲ្យត្រឡប់ជាព្រៃវិញឯសត្វព្រៃនឹងស៊ីអស់ទៅ And then in Amos chapter 4, verse 9. Amos ជំពូក4ខ9 Bong, you want to go ahead and read that? Okay. អញបានវាយផ្ចាលឯងរាល់គ្នាដោយស្រូវស្កកហើយក៏ក្រចាញ់ឯងអស់ទាំងសួននិងចំការទំពាំងបាយជូរព្រមទាំងដើមល្វានិងដើមអូលីវដ៏បរិបូរណ៍របស់ឯងរាល់គ្នានោះដង្កូវបានស៊ីបំផ្លាញអស់ទាំងអស់ទៅព្រះយេហូវ៉ាទ្រង់មានបន្ទូលថាទោះបើយ៉ាងណាក៏ដោយគង់តែឯងរាល់គ្នានឹងបានវិលមកឯអញវិញដែរ Let me read it in English. Many times I struck your gardens and vineyards, destroying them with blight and mildew. Locusts devour your figs and olive trees, yet you have not returned to me, declares the Lord. We also see that
hear Prophet Amos warning of failed crops and barren fig trees. យើងឃើញនៅពេលនេះលោកអេម៉ូសដែលបាននិយាយអំពីការចាញ់ផលខាតផលដោយសារដើមល្វាដែលព្រះអង្គបានធ្វើ So we see the importance of the fig tree for the nation of Israel. យើងឃើញសារៈសំខាន់នៃដើមល្វានេះសម្រាប់ជនជាតិអ៊ីស្រាអែល And here in this verse, Amos tells us that it was God's way of trying to get the Jewish people to wake up and repent. នេះគឺជាការមួយដែលព្រះអង្គចង់ឲ្យជនជាតិអ៊ីស្រាអែលបានភ្ញាក់ខ្លួនឡើង But they did not. ប៉ុន្តែគេមិនបានដឹងខ្លួនសោះ We also see that in Jeremiah 29, not 11, but Jeremiah 29:17. God compares disobedient Zedekiah to disgustingly unripe, inedible fig. យើងឃើញនៅក្នុងគម្ពីរយេរេមៀជំពូក29ខ7ថាព្រះអង្គបានធ្វើការប្រៀបធៀបនៃការមិនធ្វើតាមបង្គាប់របស់លោកសេដេខាយទៅឯការស្អប់ខ្ពើមនិងភាពមិនល្អចំពោះផ្លែល្វាដែលមិនអាចទទួលទានបាន So in that verse it says, yes, this is what the Lord Almighty says. I will send the sword, famine, and plague against them, and I will make them like figs that are so bad they cannot be eaten. ព្រះយេហូវ៉ានៃពួកពលបរិវារមានព្រះបន្ទូលថាមើលឯងនឹងចាត់ដាវសេចក្តីអំណត់អត់នឹងអាសន្ននុត្តរោគមកលើគេហើយនឹងធ្វើឲ្យគេត្រឡប់ដូចជាផ្លែល្វាអាក្រក់ដែលបរិភោគមិនបាន So we see that scripture uses a fig tree as a consistent symbol of the nations. យើងឃើញតាមរយៈខគម្ពីរនេះយកផ្លែល្វានេះគឺជាតំណាងនៃជនជាតិ And in particular Israel. ជាជនជាតិពិតគឺប្រកបគឺជនជាតិអ៊ីស្រាអែល So let's get back to scripture in Matthew. យើងនឹងវិលមកឯគម្ពីរម៉ាថាយ It says after Jesus had cursed the tree, we are told that the disciples heard him. ពេលព្រះយេស៊ូវបានដាក់បណ្ដាសាទៅឯដើមឈើនោះ They observe. ពួកសិស្សបានឮពេលនោះរួចគេបានធ្វើការសង្កេត And they learned. ហើយគេបានរៀន And would witness the next steps of event, which I'm going to touch on very quickly, because that's a whole nother sermon on its own. យើងនឹងធ្វើទីបន្ទាល់ពីការដែលកើតឡើងបន្ទាប់ So we see that Jesus entered the temple courts. យើងឃើញថាព្រះអង្គបានយាងចូលទៅឯកន្លែងវិហារ And began driving out those who were buying and selling. គឺព្រះអង្គបានបណ្ដេញអស់អ្នកទាំងនោះដែលបានទិញហើយនឹងលក់ Money changers selling offering. អ្នកដែលដូរលុយហើយនឹងសម្រាប់ធ្វើការធ្វើដង្វាយ And when I say selling offerings, they're probably selling doves and pigeons and things that they should be honoring to God, but they went into a pop machine and just bought it, គឺគេបានលក់ទិញការដង្វាយនោះគឺជាសត្វដែលគួរជាការលើកសរសើរនំកើងព្រះអង្គប៉ុន្តែគេមិនបានធ្វើការនោះគេទៅទិញយក Where theft and robbery happen. គឺក្នុងការលក់ទិញនោះគឺមានលួចចាដូចជាចោរហើយនឹងជាអ្នកប្លន់ដែលកើតឡើងនៅក្នុងពេលនោះ If we read too quickly, បើសិនជាយើងអានប្រញាប់ពេក we lose sight that at this very moment, ដែលយើងបាត់ការសង្កេតមើលនៅពេលនេះ the temple has become like the fig tree. ព្រះវិហារគឺដូចជាដើមល្វា On the outside, it looks the part and plays the part. បើយើងមើលតាមពីខាងក្រៅវិញគឺដើមល្វានេះគឺធ្វើតាមរបៀបដើមល្វា But then on the inside, it has become disgusting to God. ប៉ុន្តែនៅខាងក្នុងគឺមានភាពអាក្រក់សម្រាប់ព្រះវិញ The outside was probably adorned with gold and columns and things that would make it look so beautiful. មើលពីក្រៅទៅមើលទៅដូចប្រហែលជាតាក់តែងរបៀបស្អាតណាស់ព្រះវិហារនេះ But the church has become inedible.
ប៉ុន្តែព្រះក្រុមជំនុំព្រះវិហារនោះតែធ្វើឲ្យមិនអាចញ៉ាំទទួលទានបាន The church looked the part, ព្រះវិហារដែលក្រុមជំនុំដែលធ្វើទៅដូចជាក្រុមជំនុំតាមធម្មតា but it was not doing its part. ប៉ុន្តែมันបានធ្វើកិច្ចការតាមរបៀបត្រឹមត្រូវនៃព្រះវិហារនៃព្រះទេ As you can see, I've transitioned the word temple to church now. គឺខ្ញុំបានបដូរពីព្រះវិហារទៅឯក្រុមជំនុំវិញ So that we can understand that this is also a message for us. ដើម្បីឲ្យយើងបានដឹងថានេះគឺជាព្រះបន្ទូលព្រះអង្គសម្រាប់យើង There's not talking just about the people of Israel, គឺមិនមែននិយាយទៅពីជនជាតិអ៊ីស្រាអែលទេ but it's talking about us, the church. ប៉ុន្តែគឺនិយាយអំពីយើងគឺជាព្រះវិហារក្រុមជំនុំនៃព្រះ It's talking about me, គឺនិយាយអំពីខ្ញុំ you, បងប្អូន are we that fig tree? តើយើងគឺជាដើមល្វានោះឬ So just like many of the prophets that used the symbol of the fig tree, Jesus himself, he used this physical symbol to display a spiritual truth. ដូចជាហោរាទាំងអស់ដែលបាននិយាយអំពីដើមល្វានេះសញ្ញានៃដើមល្វានេះព្រះអង្គព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទក៏ទ្រង់យកសញ្ញានៃដើមល្វានេះដើម្បីនិយាយអំពីសេចក្តីការពិតនៃព្រលឹងវិញ្ញាណរបស់យើង A deceptively barren fig tree គឺដើមល្វាដែលធ្វើឲ្យយើងមានការយល់ខុស shown the outward facade of goodness. បានបង្ហាញភាពល្អខាងក្រៅទៅឲ្យគេឃើញ I'm sure those leaves were beautiful. It's why it attracted Jesus. ខ្ញុំដឹងពិតប្រាកដណាស់ស្លឹកនៃដើមល្វានោះប្រហែលជាល្អមើលទៅដូចជាមានសុខភាពនៃដើមឈើនោះល្អ But it was masking its spiritual barrenness. បានជាព្រះយេស៊ូវទ្រង់យាងទៅមើលប៉ុន្តែការល្អប្រសើរនៅខាងក្រៅនោះបានលាក់កំបាំងនៃការព្រលឹងវិញ្ញាណដែលមិនអាក្រក់មិនល្អមិនមានសុខភាពល្អ Like I shared, this could be a very long sermon. ខ្ញុំបានប្រាប់ហើយនេះគឺប្រហែលជាការអធិប្បាយមួយដ៏វែង We look in Matthew chapter 21 verse 20. បើយើងមើលម៉ាថាយ21:20 It was a foreshadowing គឺជាការប្រាប់ពីការនឹងកើតឡើងខាងមុខ of the coming destruction of Jerusalem អំពីការបាក់បែកនៃយេរូសាឡឹម and the temple at the hands of the Romans. ហើយនឹងព្រះវិហារដោយសារកណ្ដាប់ដៃនៃជនជាតិរ៉ូម The nations like the fig tree ជនជាតិដូចជាដើមល្វានេះ was fruitless គឺមិនមានផលផ្លែ and would soon wither. ហើយនឹងបានក្រៀមងាប់ទៅ In Matthew chapter 7, នៅក្នុងម៉ាថាយជំពូង7 verse 16 to 20, 16ទៅ20 says, "By their fruit you will recognize them. Do people pick grapes from thorn bushes or figs from thistle? Likewise, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. A good tree cannot bear bad fruit, and a bad tree cannot bear good fruit. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Thus, by their fruit you will recognize them." អ្នករកគ្នានឹងស្គាល់គេបានដោយសារផលគេបង្កើតតើដែលបេះផ្លែទំពាំងបាយជូរពីគុំបន្លាឬផ្លែល្វាពីដំបងយក្សឬទេដូច្នេះអស់ទាំងដើមឈើល្អតែងមានផលផ្លែល្អឯដើមឈើអាក្រក់ក៏តែងមានផ្លែអាក្រក់ដែរធម្មតាដើមឈើល្អមិនដែលបញ្ចេញផលអាក្រក់បានទេហើយដើមឈើដែលអាក្រក់ក៏ពុំអាចបញ្ចេញផលល្អបានដែរអស់ទាំងដើមឈើណាដែលមិនកើតផលផ្លែល្អនោះនឹងត្រូវកាប់បោះចោលទៅក្នុងភ្លើងចេញដូច្នេះអ្នករកគ្នានឹងស្គាល់គេបានគឺដោយសារផលគេបង្កើត You know, when I read this story as a kid, ពេលខ្ញុំអានខគម្ពីរនេះពេលខ្ញុំជាកូនក្មេង
I remember that the story was about the strength of our prayer. ខ្ញុំបានយល់ថាគឺការរឿងនេះគឺតាមទៅការអធិដ្ឋានកម្លាំងអធិដ្ឋានរបស់យើង Because as Jesus had the power to curse that tree, គឺពេលព្រះអង្គមានអំណាចក្នុងការអធិដ្ឋានរបស់ទ្រង់ដើម្បីនឹងដាក់បណ្ដាសាដើមឈើនោះ that we also have the power to ask for blessings. យើងក៏មានលទ្ធភាពដើម្បីនឹងអង្វរទ្រង់អំពីព្រះពររបស់ទ្រង់ក៏បានដែរ Because in Matthew 21 verse 22 it says, if you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. នៅក្នុងខម៉ាថាយ21:20នេះគឺថាបើសិនជាយើងសូមនោះដែលយើងបានទទួលនៅក្នុងការអធិដ្ឋាន So this is a personal challenge to you. នេះគឺជាសេចក្តីជំរុញចិត្តដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នា Are you a fruit bearing tree? តើបងប្អូនជាដើមឈើដែលមានផលផ្លែ Are you bearing fruit? តើបងប្អូនមានផ្លែចេញពីបងប្អូនទេ Are you a tree that have beautiful leaves but nothing to show? តើបងប្អូនគឺជាដើមឈើដែលមានស្លឹកល្អប៉ុន្តែគ្មានផលផ្លែបង្ហាញ And then I ask, are we a church that bears fruit? ហើយខ្ញុំក៏សួរតើយើងជាក្រុមជំនុំដែលមានផលផ្លែ I often say to the youth and young adults ខ្ញុំតែងតែនិយាយទៅឲ្យក្រុមយុវជនជាច្រើន that we may be the only Bible some people read. ដែលយើងប្រហែលជាមនុស្សតែមួយដែលមនុស្សទាំងអស់គ្នាបានអានព្រះគម្ពីរតាមរយៈយើង And we maybe be the only representative of Jesus someone will ever meet. ហើយយើងក៏ជាមនុស្សតែមួយដែលជាតំណាងនៃព្រះយេស៊ូវដែលអ្នកដទៃនឹងជួប Are we bearing fruit? តើយើងបានមានបង្កើតផលផ្លែឬទេ You know, we step back just a little bit and you think about Jesus approaching that fig tree. យើងបានថយជំហានបន្តិចហើយយើងគិតអំពីព្រះយេស៊ូវបានធ្វើដំណើរកាន់ទៅដើមឈើល្វានោះ I'm not going to say that Jesus didn't know what he was getting into. ខ្ញុំក៏មិននិយាយថាព្រះអង្គកំពុងតែព្រះអង្គមិនដឹងថាទ្រង់យាងនឹងទៅកាន់ការទាំងនោះទេ Because we know he knew. យីព្រោះយើងដឹងថាទ្រង់ដឹងជាមុនរួចស្រេចហើយមុននឹងព្រះអង្គដើរកាន់ទៅឯដើមល្វានោះ He knew that there was no fruit on that tree. ព្រះអង្គបានជ្រាបពីថាដើមឈើនោះមិនមានផ្លែ And I thought about it this week. ហើយខ្ញុំបានគិតពីការទៅនេះទឹកនេះ That despite our mistakes, ប៉ុន្តែដោយការដែលយើងធ្វើការខុសក៏ដោយ despite how horrible people we are, បើសិនជាយើងជាមនុស្សអាក្រក់យ៉ាងណាក៏ដោយ how sometimes we fail ដោយសារការខ្លះយើងមានការបរាជ័យ as parents, ជាឪពុកម្ដាយ as kids, ជាកូន as students, ជាសិស្ស as employees, ជាអ្នកធ្វើការគេ as teachers, ជាគ្រូបង្រៀន that Jesus ព្រះយេស៊ូវ still went to that tree. ព្រះអង្គក៏ទ្រង់យាងទៅកាន់ដើមឈើនោះ He still wanted to see if there's fruit. ទ្រង់ចង់ឃើញផ្លែចេញពីដើមឈើនោះ He knew there was no fruit, ទ្រង់ដឹងមុនរួចហើយថាដើមឈើនោះមានផ្លែទេ but he still desired us. ប៉ុន្តែទ្រង់សពប្រហាទេចង់ឃើញផ្លែពីឈើនោះ He saw how beautiful we looked. ទ្រង់បានឃើញតូចមើលថាដើមនោះល្អណាស់ពីចម្ងាយ He looked at the leaves and saw the potential in that tree. ព្រះអង្គបានឃើញស្លឹកដើមឈើនោះព្រះអង្គបានយល់ជ្រាបពីការដែលដើមឈើនោះអាចបង្កើតផលបាន So in God's humanity, he was hungry. ក្នុងការទ្រង់ជាសាច់ឈាមទ្រង់មានការឃ្លាន But in God being God, ប៉ុន្តែទ្រង់ជាព្រះវិញ he knew we were made for more. ព្រះអង្គបានជ្រាបហើយក៏យល់ថាយើងបានកើតមកដើម្បីនឹងការល្អសម្រាប់ការល្អ Jesus is the vine. ព្រះអង្គគឺជាដើម We are the branches. ហើយយើងជាមែក If we remain close to him, បើសិនជាយើងនៅស្ថិតនៅជិតទ្រង់ជាប់នឹងទ្រង់ we will bear lasting fruit.
យើងនឹងបង្កើតផលផ្លែជាច្រើន And if we don't remain close to Him, បើសិនជាយើងមិននៅជាប់នឹងទ្រង់ទេ we, like that barren fig tree, យើងដូចជាដើមល្វានេះដែលមិនមានផ្លែ will be useless ជាអត់ប្រយោជន៍ for the kingdom សម្រាប់ឋាននគរឋានសួគ៌របស់ទ្រង់ and eventually ហើយបន្តទៅទៀត wither. យើងនឹងក្រៀមក្រំងាប់ទៅ I think we all want to be beautiful fig trees. យើងដឹងថាយើងទាំងអស់គ្នាចង់ធ្វើជាដើមល្វាដ៏សម្រស់ល្អ We want to be fruitful members of God's kingdom. យើងចង់បានជាអ្នកបង្កើតផលផ្លែនៃនគរឋានសួគ៌របស់ទ្រង់ Amen. Amen All right, thank you so much. សូមអរគុណ